y su niño han tenido anoche, la madrugada del 13, la amarga experiencia de ver que su cocina se ha derrumbado. El techo ha colapsado, producto de la intensa lluvia. Necesita ayuda urgente. A ver si hay alguna autoridad, alguna persona de buen corazón que sabe comprender la situación y les ayuda. Yo en este momento estoy ayudándoles a, a demoler para que no haya tanto peligro. A sacar lo que pueda caerle encima. Jenny, ¿quieres tener un nuevo techo en tu cocina? Ya.